Na we dey run am now. I know. The gods talk say you go give me two things wey you dey sell. Okay. Like that two things wey you dey sell, you go give me am, I go use am, enjoy am. Okay. So we go disappear, go your shop, make you give me the thing. Then I go now do the thing for you. Okay, sir. You go give me the two o. Two, sir. I go disappear, go. Okay. Ebelebe tupu ata ihe oke ibu dị ya ka a na-eme. My son, why are you here? Baba, Huh? Actually, my business have not been going well since this year. Okay. I want you to do something for me so that I'll be making big sales. I want to prosper this year. Na we dey run am now. I know. The gods talk say you go give me two things wey you dey sell. Okay. Like that two things wey you dey sell, you go give me am, I go use am, enjoy am. Okay. So we go disappear, go your shop, make you give me the thing. Then I go now do the thing for you. Okay, sir. You go give me the two o. Two, sir. I go disappear, go. Okay. Baba, you're welcome, sir. Blood of Jesus. Pastor, where we dey? Abeg, we dey go your shop. No, Baba, na my shop be this o. Jesus. Eh? This is my luxury casket shop. Yes. We deal on luxury casket, sir. And you say make I give you two. Emeka! No, no worry o. I mean, just say na wetin dem dey eat, you dey say, I don't know say na casket. Wetin I wan use am do? No worry, keep it for yourself, my brother, I dey go. Baba, you no need my market again. I no need am o. You see all those things wey I tell you for shrine? Say I dey do this, I dey do that one. Na lie o. No be me dey do am. Na Abotify Empire na im dey do am. You see Abotify Empire? Uh-huh. Anything wey concern make your business dey move well. Body IP, Okay. spiritual consultation, and as year now just start, you know say you go wan know how this year go be for you. Yes. So if you go consult them, they go tell you how the year go be. Okay, as the year don start, I fit go meet them. Make dem tell me how the year go be for me. Exactly. Na their number and Instagram handle na im dey screen. Okay, if I wan contact them. Yes, yes. But Baba, you know wetin happen? No. As I don promise you something, I'm a man of my word. Okay. That two caskets, I must give you. Baba, enter here. You say? I say enter here.